Azul, azul fell-awen. Yid-wen d Karim Isumam i iɛeddan. Ass-a d ass wis 16 di yebrir 2020. Ass-agi ad wen-d-nawi yiwet n tmacahut. Tamacahut n wass-agi, llan kra iɣersiwen deg-s: izem, uccen, agerfiw, uberraɣ neɣ izirdi, yakk d welɣem. Ad d-nezwir s tazwara, amacahu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru, ad truḥ ar Weqbu, ar Tizi Wezzu, ad d-tezzi ad ɣ-tessedhu. Yella yiwen yizem yezdeɣ di teẓgi. Zik asmi llan yizmawen di tmurt-nneɣ. Ihi izem-agi yezdeɣ teẓgi, tiẓgi rrif n ubrid. Yesɛa tlata imeddukal, neɣ tlata iḥbiben. Yiwen d uccen, wayeḍ d agerfiw, wayeḍ d aberraɣ. Aberraɣ neɣ izirdi. Yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, ɛeddan-d kra n waɛraben. Ihi s ileɣman-nsen, zeɛma d imeksawen. Nutni d imeksawen yensan. Ihi mi d-ɛeddan, deg ileɣman-nni yerwel-asen yiwen. Alɣem-nni irewlen, yufa-d iman-is di teẓgi. Tiẓgi-nni n yizem. Akken yekcem ar teẓgi, yemlal izem. Win iluɛa-t-id, yenna-yas: "Ansa akka i d-tekkiḍ a winnat?" Yenna-yas welɣem: "Ih, yebɛed wansi d-ruḥeɣ." Yenna-yas yizem: "D acu n ccɣel-ik?" Yenna-yas welɣem: "Ayen i k-yehwan a sselṭan." Yenna-yas yizem, yenna-yas: "Qqim dagi, ad tiliḍ di lehna, ad tiliḍ di lxir. Wala leɛtab deg i tettiliḍ, wala leɛtab uṛeḥḥel d ubeddel n tmura." Ih, yeqqim yid-s, u msefhamen. Msefhamen, ur t-isett ara. Izem ur s-yessawaḍ ara. Aɛenqiq-is deg yigenni, mačči d ayen ara d-isseɣli lqaɛa. Ihi yeggul-as ur t-isett ara. Yeqqim yid-s ayen yeqqim, yerna-t ar leḥbab-nni-ines. Yeqqim yid-s ayen yeqqim, armi d yiwen wass, yeffeɣ yizem ad iṣegged. Yemmuger-d yiwen lfil, annect n lqaṛ. Nnuɣen netta yid-s, win yekkat, win yekkat, imenɣi d ameqqran. Ihi yewwet-it lfil-nni, yewwet-it s temɣilin-ines, yejreḥ-it. Uzzlen aṭas idammen. Yennaha yizem-nni d tarewla ɣer teẓgi qbala. Yeqqim, yeqqim ur yezmir ara ad yembawel deg umkan-is, wala ad yesḍed, wala ad yečč ɣef yiman-is. Qqimen yimeddukal-nni-ines, uccen, agerfiw d uberraɣ, mebla lmakla. Ma d alɣem, imi d leḥcic i itett, anda yedda yečča. Imeddukal-nni-ines ur ufan ara acu ara ččen, imi yella yizem yeṣḥa, d netta i sen-yettaken tasagert-is. Tura imi izem yeɛya, ur yezmir ara i ṣṣyada, ula d nutni lluẓen, uɣalen am iqeccaḍ di laẓ. Segmi sen-d-yerra s lexbar yizem, ɣaḍen-t, msakit, ur ufan acu ara ččen. Ihi, nutni nnan-as, ay izem, a win i yellan yettɛawan-aɣ, tura aql-ak keččini teɛyiḍ, ur tezmireḍ ara i ṣṣyada, yernu akken nettwali telluẓeḍ, aql-aɣ nefka ṛṛay n way gar-aneɣ, nufa-tt-id, nenna belli ala ad nsebbel tirwiḥin-nneɣ i kečč. Iɣaḍ-aɣ lehlak-ik, ur nezmir ara ad k-nesɛic i wakken ad teḥluḍ. Nekni ur aɣ-d-cqant ara terwiḥin-nneɣ. Ay aɣ-iɣaḍen d lehlak-ik, d ṣṣeḥḥa-k, axaṭer nekni aql-aɣ nenna-yak ur nezmir ara ad k-nesɛic i wakken ara teḥluḍ. Ihi, iwaǧeb-iten-id yizem, yenna-yasen: "Ulac n ccek, ulac n ccek deg imeslayen-nwen. Maca, ɛerḍet, ffɣet, ffɣet ad tnadim lɛic, amer ahat ad tafem. Kunwi teččem akken ula d nekk." Ih, ffɣen. Ffɣen imiren ruḥen. Akken beɛden, lḥan cwiṭ di teẓgi, beɛden ɣef wallen n yizem, qqimen weḥd-sen, ala ttemcawaren, ttemcawaren ɣef ulɣem yellan ɣer ṭṭerf n yizem. Nnan wway gar-asen: "D acu yellan gar-aneɣ tura nekni d welɣem-agi? Nekni d umeččay-agi n leḥcic. Ur aɣ-icrik uẓar, ur aɣ-ittaɣ awal, acu ara nexdem yis? D acu lmeɛna i d-iwqɛen deg-s? Iyyaw ad t-nsebbel, ad t-nneɣ, ad nruḥ ad nesseḥrec fell-as izem. Ad t-yečč, ad aɣ-d-yefk amur-nneɣ ula d nekni deg-s." Inṭeq-d uberraɣ, yenna-yasen, ccɣel-agi ur nezmir ara ad t-id-nader i yizem, axaṭer iɛuhed-it, iɛuhed-it ur t-yexdiɛ, yerna ad yili deg leɛnaya-s, ulamek ara yefk afus deg-s. Yenṭeq ugerfiw, yenna-yasen i yimeddukal-nni-ines, yenna-yasen: "D nekk ara iḍebbren fell-awen, amek ara nexdem." Ih, yekker yeǧǧa-ten dinna, iruḥ ɣer yizem qbala. Akken yewweḍ, yenna-yas-d yizem-nni, yenna-yas: "Amek ay agerfiw, yella kra i d-tufam? Yella kra i d-tewwim?" Yenna-yas ugerfiw: "Ah," yenna-yas, "bab n tezmert yeqwan, a win yessakiden mliḥ akkin i waman. Wamma nekni ur neǧhid, ur nettwali, yenɣa-yaɣ laẓ. Maca nemruḍa ɣef yiwen n ṛṛay ara k-inefɛen kečč d nekni. Wissen kan ma ad yeffeɣ fell-ak ṛṛay-agi." Nemlal u nemsefham wway gar-aneɣ. Yenṭeq yizem, yenna-yas: "D acu-t akka ṛṛay-agi i fi temwafaqem?" Yenna-yas ugerfiw, yenna-yas: "I welɣem-agi tura, amaččay-agi n ṛṛbiɛ, n leḥcic, yetteglilizen gar-aneɣ mebla lmeɛna. Acu ara nexdem yis? Ma yella tebɣiḍ." Akken ifhem yizem ccɣel i d-fran werbaɛ imeddukal-is, yuɣal ibbaber fell-as s wurfan. Yenna-yas: "Susem, ur d-hedder ara annect-agi, aql-ak teffɣeḍ i ubrid. Wehmeɣ kečč i d-yettmeslayen ɣef wayagi. Teẓriḍ lemɛahda fkiɣ i welɣem? Ass-agi tebɣiḍ ad rẓeɣ lemɛahda-w, ad rẓeɣ awal-iw, ad rnuɣ ad xedɛeɣ alɣem. Tis tnayen, yella kra lǧar yugaren lǧar n win ara iselken wayeḍ lǧar-is di lmut?" Inṭeq ugerfiw: "Aql-i fehmeɣ awal-ik, ay agellid ameqqran. Maca serreḥ-iyi ad ak-d-mleɣ lehdur. Menyif tura ad isebbel bunadem nnefs-is ɣef lwacul-is, wala ad ten-yeǧǧ ad mmten. Lwacul yewwi-yasen-d ad sebblen iman-nsen ɣef taddart. Taddart ad tsebbel iman-is ɣef lɛerc, lɛerc ɣef ugellid. Ass-agi meḥsub aql-ak tḍaɛeḍ, teglaleẓ di lqaɛa, ur tezmireḍ ara. Ɣef wayagi i k-d-ufiɣ yiwet n tewwurt deg ara tnefɛeḍ, mebla leɛtab, mebla ddnub." Akken i s-yesla yizem, iwala agerfiw d ṣṣwab i d-yenna. Yessusem, ur as-yerra awal. Yefhem ugerfiw ɣef tsusmi yessusem yizem. Ihi, iruḥ imiren ɣer yimeddukal-is, yeḥka-yasen ayen yehder d yizem ɣef lmut n welɣem. Yenna-yasen: "Tura, ilaq ad nennejmaɛ nekkni d welɣem ɣer zdat n yizem, ad nehder ɣef laẓ d waṭṭan iɛeddan fell-aɣ. Yal yiwen deg-neɣ tewwi-yas-d ad yefk iman-is, ad yefk tarwiḥt-is i yizem akken ad t-yečč. Wiyaḍ nniḍen ad s-d-afen ssebba u yis ur t-itett ara. Imi ara d-tezzi nnuba n welɣem, ad as-nanef, ur t-id-nettekkes ara, ur t-id-nessukkus ara akken ad t-yečč. S wannect-agi ara neslek lerwaḥ-nneɣ si laẓ, yerna ad ifreḥ yis-neɣ yizem ugellid-nneɣ. Ihi imeddukal msefhamen, ruḥen. Ruḥen ɣer zdat n yizem, ufan alɣem tama-s. Yenna-yas ugerfiw: "Ay izem, aql-ak tewwḍeḍ ɣer yir lḥala ɣef laẓ iɛeddan fell-ak. Ilaq ad ak-nefk tirwiḥin-nneɣ, ɛla xaṭer nekkni nella nɛac yis-k, nella nedder yis-k. Ma yella temmuteḍ, d acu n tudert i aɣ-d-iqqimen? Nekkini aql-i ur sebbleɣ iman-iw fell-ak. Ɣas ečč-iyi, semmḥeɣ-ak akk ayen yellan gar-aneɣ." Ihi neṭqen-d yimeddukal-nni-ines, uccen yakk d uberraɣ, nnan-as i ugerfiw: "Keččini ɣas susem, ɣas susem, aksum-ik yeqqur, ur tufiḍ ara yečč deg-k." Inṭeq uberraɣ, yenna-yas: "D nekk, d nekk, d nekk, d nekk ara yesseṛwun agellid-nneɣ. Ɣas ad iyi-yečč, aql-i ruḍeɣ u sebbleɣ tarwiḥt-iw." Neṭqen wuccen d ugerfiw, nnan-as: "Keččini tumseḍ, tfuḥeḍ, acu ara yečč deg-k?" Inṭeq-d wuccen, inṭeq-d wuccen, yenna-yas: "Nekk, nekkini mačči am netta, ur fuḥeɣ ara, ur lufḍeɣ ara, yezmer ad iyi-yečč ugellid-nneɣ, s lebɣi-w aql-i wejdeɣ." Rẓan awal-is ugerfiw d uberraɣ-nni, neṭqen-d, nnan-as: "Imejjayen qqaren, win yebɣan ad ineɣ iman-is, yečč aksum n wuccen. Keččini tebɣiḍ ad k-yečč sselṭan. Ad tedrewceḍ ay uccen, tedrewceḍ." Akken yesla ulɣem ameslay-agi, ixemmem ad isebbel iman-is ula d netta. Iɣil ad t-menɛen yimeddukal-nni-ines, ad yefreḥ yes sselṭan, ad yeqqim am zik di lehna, di tumert. Iluɛa wiyaḍ, yenna-yasen, yenna-yasen: "D nekk, d nekk, d nekk ara yesseṛwun agellid, ɛla xaṭer aksum-iw yerwa. Ih, ṛebbaɣ tacriḥt, ẓid, zeddig, ur yettfuḥ ara, ur tetteɣ ara lefrayes, ur tetteɣ ara lǧifat. U d Ṛebbi ay yessettan. Ɣur-i lemzeyya tameqqrant, ma yečča-yi sselṭan, yernu akk ad ken-icečč. Aql-i ruḍeɣ seg wul yeṣfan, fkiɣ tarwiḥt-iw." Uccen, agerfiw d uberraɣ neṭqen-d ɣef tikkelt: "Ha-t-ah umeslay lɛali, ayen i d-yenna ulɣem d lmeɛqul." Taggara, mmɣen fell-as di tlata yid-sen, gezren-t. Agerfiw ineqqeb, uccen d uberraɣ xebbcen, ttkerricen, gezren-t akken ma yella. Yuɣal iɛedda, yečča deg-s yizem armi yerwa. Yeqqim-d wayen i d-yeqqimen i tsawert-is, ɛeddan wad-nni, ula d nutni kemmlen-t. Sṭerḍqen-tt deg uqerruy n welɣem. Tamacahut-iw ar da tekfa, ccɣel-iw wa yebda wa yekfa.